Firma Multiservice z Opolszczyzny poszukuje pracowników do pracy za granicą w Niemczech, Austrii, Belgii, Holandii, Szwecji i Norwegii. Poszukujemy cieśli szalunkowych, zbrojarzy, betoniarzy, monterów izolacji przemysłowych, monterów rusztowań, operatorów sprzętu. Osoby bez doświadczenia chętnie nauczymy nowego zawodu. Zadzwoń do nas 77 40 09 193 lub 77 40 09 191 i sprawdź nasze oferty pracy na stronie internetowej www.multiservice.com.pl w zakładce Kariera. Uroczystą akademią pod tytułem A to Polska właśnie rozpoczęły się gminne obchody 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Wydarzenie miało miejsce w środę w Zespole Placówek Oświatowych w Stadnickiej Woli. We wstępie gości przywitał dyrektor placówki Czesław Staciwa, a wśród nich znaleźli się m.in. ojciec chrzestny szkoły kapitan Jerzy Łabędowicz, członkowie Koneckiego Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej z prezesem Andrzejem Kosmą na czele, burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański wraz z zastępcami Krzysztofem Jasińskim i Marcinem Zielińskim, radni miasta gminy Końskie z przewodniczącym Piotrem Słoką na czele, a także przedstawiciele Uniwersytetu III Wieku w Końskich, dyrektorzy szkół i przedszkoli z terenu gminy Końskie, nauczyciele pracujący w Stadnickiej Woli oraz uczniowie tej placówki. Zaangażowanie młodzieży w niepodległościowe obchody cieszy burmistrza Krzysztofa Obratańskiego, który podkreśla, że to radosna rocznica i tak powinniśmy ją świętować. Mamy wiele takich rocznic, które czcimy, wiele takich wydarzeń, do których odwołujemy się pamięci. I niestety w większości są to smutne wydarzenia, są to rocznice klęsk, są to rocznice wydarzeń, które krwawym piętnem odcisnęły się na historii naszego narodu. Ale jest takich kilka, które myślę budzą ogromną radość i do takich chyba najznaczniejszych należy rocznica odzyskania niepodległości. Warto przypominać, że niepodległość nie jest nam dana raz na zawsze i że okoliczności odzyskania tej niepodległości nie tylko warto upamiętniać, ale i warto utrwalać to wszystko, co do tej niepodległości doprowadziło i cieszyć się, bo mamy wolną, niepodległą Polskę. Włodarz zaprasza wszystkich mieszkańców na czwartkowe wydarzenia. Początek obchodów o godzinie 11.25 przy Pomniku Wdzięczności przy ulicy Piłsudskiego w Końskich. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby spotkać się i wspólnie zamanifestować pewną jedność, bo tak rzadko kiedy bywamy razem, a Dzień Niepodległości to jest akurat taki, w którym wydaje się nie ma wyjątków, w którym wszyscy jesteśmy jednakowo uczestnikami świętowania niepodległości, która przecież wszystkim nam jest dana. Zapraszam do udziału w uroczystościach miejsko-gminnych pod Pomnikiem Wdzięczności i w Kościele Świętego Mikołaja. Uroczystość rozpoczęto od wspólnego zaśpiewania hymnu Polski Mazurka Dąbrowskiego. Potem już młodzież zaprezentowała piękny montaż słowno-muzyczny przygotowany przez nauczycielki Agnieszkę Pakułę oraz Anetę Karbownik. O dekorację zadbała Justyna Sojasadowska. Zachęcamy do obejrzenia fragmentów Akademii. Spójrzcie, tutaj jest napisane, że wczoraj, a wczoraj był 5 sierpnia 1772 roku, w Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową. Od naszej ojczyzny Polski, jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a braci do innych państw przyłączono. Kiedy światu się zdawało, że na zawsze starta znów, że nie zmoże nikt nie w całość, że nie wytrze z plaży chłop, polski żołnierz w tej stronie na Europę krańcu gdzieś. Ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była. Żeś z takiej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Thank you.
Żegnaj nam, żegnaj droga kraino, żegnaj nam kraju ojczysty. Niech dzisiaj jeszcze krew i łzy płyną, niech się upoją tyrany. Krew i łzy zmogą wszelkie kajdany, nędza i ucisk przeminą. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych. Szeptano w ojców mych domu, prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie. Tak mamy z natury, nam tak dano bez reszty, my tak zawsze musimy, już na zawsze jesteśmy. Skazane wciąż na czekanie, łzy bezcennej nocy, skazane na umieranie z tęsknoty. Skazane wciąż na czekanie, łzy bezcennej nocy, skazane na umieranie z tęsknoty. Śpiewa.